Halo, selamat pagi. Eh, pada kesempatan kali ini kita akan mereview Realme 2 Pro, ya. Ini yang spek 8 GB RAM-nya, internalnya 128 GB, ya. Wah, speknya cukup keren dengan harga yang sekitar 4 jutaan, ya. Ini warnanya adalah hitam laut, ya. Realme seperti kita tahu adalah produk keluaran dari Oppo, service centernya pun sama. Jadi secara ketenangan, garansi, saya yakin tidak ada masalah, ya. Baik, kita akan unboxing Realme 2 Pro RAM 8 GB, internal 128 GB. Oke, ini cukup tipis sekali ya, wrappingnya sangat tipis, ya. Saya nggak tahu, pakai jari aja udah bisa ini, ya, pakai kuku jari, ya. Agak beda dengan Samsung menurut saya, ya. Samsung, Oppo, wrappingnya sangat rapi, tapi ini menurut saya nggak begitu rapi, ya. Dan plastiknya pun tipis, ya. Ya. Oke, kita akan unboxing, ya. Apa aja isinya. Oke. Ya. Wow. Cukup nggak begitu ringan dan nggak begitu berat, ya. Tapi di genggaman sangat pas gitu, ya. Kita akan lepas plastiknya, ya. Ya. Oke, ini apa aja yang kita dapat. Oke. Ya, ini ada softcase. Softcase-nya sudah ada, ya. Softcase, ada manual book, kartu garansi juga ada, charger, ya. Chargernya ada, kabel data. Sayang handsfree-nya tidak ada, ya. Ya, mungkin ikut dengan yang dilakukan oleh Xiaomi, ya, dan nggak ada. Baik, kita akan tes handphonenya, ya. Kita akan tes handphonenya seperti apa. Oke. Wow. Oke, cukup nyaman di genggaman, ya. Desainnya pun elegan gitu, ya. Hitam mengkilat gitu, ya. Sangat elegan. Ya, oke, kamera depan, ya. Di tengah posisinya, kamera belakang, double kamera, ya. Oke, ada fingerprint juga. Sekarang ini ada lubang handsfree-nya di bawah, lubang charger, speaker juga di bawah, ya. Oke, sekarang kita akan coba hidupkan, ya. Oke. Realme, ya. Port Android, ya. Sayang tempered glass-nya belum ada, ya. Oke, kita akan setup.
bahasa Indonesia. Oke. Adakah bahasa Indonesia? Kenapa nggak ada bahasa Indonesia ya? Ini adanya bahasa Indonesia, bahasa Inggris, Melayu. Oh, Indonesia ada. Ya, oke, Indonesia. Next. Indonesia. Lewati ya. Lanjutkan. Nah, Google. Oke, kita akan lewati dulu. Ya, lewati. Lanjutkan. Oke. Keluar dari oh, ini bisa mengimport data ya. Oke. Kita lewati dulu. Ya. Oke. Ini karena kita tidak akan sebagai Realme baru dulu ada ya. Ya, oke, mulai sekarang. Oke, ini tampilan dari Realme 2 Pro. Oke. Yang pertama kita coba adalah kamera. Oke. Kamera sangat khas ya. Khas Oppo ya. Dengan kekuatan double kamera, tidak diragukan lagi kameranya seperti apa. Ya. Face kamera. Oke. Ya, sangat ringan sekali ya, karena kita tahu dengan RAM 8GB tentu sangat leluasa ya. Tampilannya, ya sebagai ponsel pintar harga segitu sangat recommended, worth it. Ya, oke, sampai ketemu lagi. Realme 2 Pro RAM 8GB, internal 128 dengan harga sekitar 4 juta. Sangat worth it dan recommended untuk dibeli. Sampai jumpa.